Desde elfiesta.es, te traemos lo que está dando que hablar ahora mismo. Chloe Florence presenta Euphoria, su nuevo single dance que explora el desahogo personal con vulnerabilidad y luminosidad. La canción anticipa su próximo EP, y busca conectar con un público que valora la honestidad emocional. Florence, artista multidisciplinar, combina música, arte visual y escritura para expresar sus emociones. Euphoria ya está disponible en plataformas digitales, e invita a entregarse al momento y sentir intensamente. Su arte refleja deseo, desilusión y renacimiento. Lee todos los detalles en elfiesta.es. Si te ha gustado pulsa like, suscríbete y danos tu opinión.